Gimana? Nah, man, yuk opening sama Aris. Oke, okay. Assalamualaikum, warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Ya balik lagi ya sama kita berdua di hmm. channel Tri Kebetulan saya ganti alam sebentar untuk sementara waktu <laughs> karena dia lagi sibuk. Baik, eh, sekarang kita mau review artikel baru ya. Hmm artikel baru yang baru banget tulis ya hari ini hari ini tanggal 2 hmm, tanggal 2 ya gitu tapi sebelumnya buat kalian yang mau subscribe eh mau dukung channel kita hmm. silahkan subscribe dengan cara klik tombol di mana aja bebas hmm, terserah <laughs> jangan lupa share like komennya juga terus eh, terima kasih buat kalian yang kemarin udah komen request dan subscribe juga hmm, hmm. makasih banyak dukungannya biar kita tambah semangat lagi okay yang mana dulu enggak ini hari ini ada nih ya ada ada tiga ya kita mau nge-review ya ya yeah. jadi ketiga-tiganya itu kebetulan sling bag semua dan ini juga semuanya rilis di isu yang baru yeah. masih hangat mm -hmm. masih hangat mungkin dulu hmm. ya, kita mulai dari yang paling murah mungkin boleh nah jadi ini yang ada yang paling murah ya di antara sling bag yang rilis hari ini nah untuk kemasannya seperti biasa ya plastik inilah kata alam plastik apa ini tuh ciki gitu ciki pendangan okay. ya nah, gitu ya <laughs> kayak gini gitu ya tetap menghadap ada perubahan dari segi packaging masih sama aja seperti isu-isu sebelumnya oke okay, nah kita lanjut ya ke bagian dalam nih nah untuk bagian dalam seperti biasanya ada tanknya juga ya nah, untuk <coughs> nama artikelnya hmm, purse ya harganya di 99.000 kalau misalkan dibalik seperti biasa ada stikernya juga cuman kebetulan di sini ya gede hmm. stikernya. stikernya enggak gede, kecil kayak t-shirt ya yeah. gede nah, untuk ke detailnya untuk detailnya ini hmm, ini ya atau? ada ininya ada lambang oh. maternalnya juga cuman ini di dijahit biasa ini ya hmm. jadi nggak bukan sablon atau gimana ini cuman kain biasa ya apa sih maksudnya enggak hmm. udah bukan woven patch ya bukan bukan ya maksudnya hmm. apa sih kain bordir biasa ini mah bahan jadi, bawah dia. nah, jadi biasa lah gitu ya, cuman dijahit uang warna putih Mau kalau lama-kelamaan jangan sekali-kali di cel mm, paling itu aja sih yang saya jebol <laughs> yang jebol <laughs> <laughs> sampai ini mungkin paling ya sama kelamaan pasti hitam bukan ya. hitam sih coklat lah ya, soalnya kan putih hmm. sering di ya pakai nah, ini untuk ke bawahnya nih ada ini ya ada semacam ya. eh, apa sih ini kantong lah jaring-jaring nah, jaring gitu nah, di bagian, bagian depan ya bagian depannya ada jaring-jaringnya juga kelihatan tuh jadi nggak hmm. nggak polos banget ya ada jaring-jaringnya juga bisa nyimpannya yang kecil-kecil ya hmm. Kayak misalkan pot gitu pos ya. atau, atau bisa, one bisa, bisa. Nah, untuk bagian depan udah makin naik bagian belakang bagian belakangnya seperti biasa juga nih ada detail yang kayak gini nih yang kulit ini hmm, Biasa bisa buat gantungan hmm. katabung bung alam Katabung alam juga bisa dipakai buat gantungan juga dan juga ada lambang maternalnya terus sama ini juga ada tag tulisan Puntung. maternal mobil hmm. nah ini nih untuk bagian ininya Slating. oh ini enggak, enggak bagian ini ada ada dua ya oh ya buat Gantungan kan hmm. e, apa, centelannya. cantelan, cantelan, nah. cantelan, salah. cantelan. Jadi ini bisa dipakai buat gantungan juga, ya. Bisa kan? kalian lah, buat biasanya buat apa? Biasanya kan di samping, hmm. cuma ini enggak untuk yang kode artikel ini, hmm. di belakang, di belakang. Yang nah, untuk ini, untuk dari kepala sletingnya juga ada. Ini ada detail matangnya, udah bagus loh. Ini enggak bagus, hmm. enggak. kayak sebelum-sebelumnya kan, enggak ada yang enggak pakai, hmm, ada yang enggak pakai gitu. Cuman hmm. polos ini ada kebetulan gitu ya, nah, untuk bagian dalamnya bagian dalamnya sih hmm. oh iya ini talinya di dalamnya jadi hmm. buat kalian yang nyari talinya ada di dalam nah untuk hmm, dalam seperti biasa sih ya cuman kosong doang ya kosong terus paling ada ya, tutorial ya tutorial misal yang, yang kayak gitu gitulah pokoknya sama ini sama ada barcode barcode yang hmm. pasti bisa di scan destruktron isunya, isu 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 ya. Nah, ini juga sama ada apa ya ada pocket ya ya, ya kecil kecil sih terus sama ini uh, untuk talinya talinya sih ya normal sih ya kecil lah nggak terlalu gede banget ya untuk si lebarnya ya ya paling berapa senti sih ini senti dua senti dua senti ada ya. dua senti e, dua senti lah kurang lebih jadi tetap nyaman lah meskipun dipakai buat harian ya, ya. Enggak akan bikin sakit juga kapasitasnya berapa liter sih 0,8 ya kalau nggak salah hmm, kalau nggak salah sih gitu, coba masukin HP Nah, HP ini ngepas banget sih ya. Ngepas banget sih ya. Soalnya HP-nya yang di bawah ngepas ngepas di bawah 6,5 mungkin. In, banget 6,5 inch layarnya 6. mungkin masih ada space kosong gitu. Oh, ini mungkin buat ini ya. Iya. Oh iya, enggak iya. Ngel -ngel, tadi. Enggak. Kayak ya. itu, kayak si Gava. Ya, kayak Gava. Jadi kalau misalkan kalian yang banyak babawen, kayaknya nggak cocok deh ya? mm -mm. Kayak yang beli ini. Ini mah cocoknya yang kalian yang suka simple, ya, simple ya. Gak Cuma baba, bawa, bawa doang. Terus sama kartu ATM mungkin. Mm, atau ya? rokok masih bisa nah, lah. Masih bisa. Jadi kalau misalkan kalian mau bawa dompet plus nggak. handphone, kan bisa. Recommended sih. Ya, gak recommended banget. Ya, enggak recommended. Mending ke yang lebih gede. Ya. Yeah. iya hmm. Oke, Manila. itulah harganya ya. Harganya nah, jadi bekerja ke kalian lah, sesuaian kamu kebutuhan. Kebutuhan, juga. gitu. Oke, lanjut, Aris, mau yang mana sekarang? Saya mau yang ini aja, yang gapak. Sama aja, pecah jadi? Sama. plastik <laughs> Tapi bukan plastik ondangan ini semua agak inilah Tiga tebal dikit, Enggak tebal dikit. Oke, seperti biasa kita bahas dari tagnya dulu ya ini kodenya Gava ini di artikel sebelumnya udah pernah keluar ya mm -hmm. ya mm -hmm. banyak <tuh> harganya di 109 retailnya terus di, di balik uh, tagnya juga ada buat stiker bentuk tagnya juga sama kotak nggak kecil beda sama kayak apa t-shirt ya? Mm -hmm. gitu untuk tampilan depan seperti ini ada bukan open patch ya ini mah semi-semi bukan kulit juga bukan mm -hmm. kayak ya imitasi lah ibaratnya kayak gitu disesuaikan sama budget produksi kayaknya. Mm -hmm. Terus ada lubang mata warna putih. Gini aja sih nggak ada yang wow mm -hmm. ada spesialnya? Iya sama kayak dulu gini. Guys. Sama sama. Sama. Sama, Ada yang beda? Gak ada yang beda berarti gak ada yang di gak ada yang di upgrade kayaknya. Mm -hmm. gitu. Nah untuk bagian bawahnya ada buat ini dulu buat hand sanitizer ya, mm -hmm. dulu mah dulu. Kalau sekarang mungkin buat apa ya? Cuci tangan mungkin? Ya, ya. Antis, antis mungkin kayak, kayak gitu. Ini tutupnya e, pakai kancing cetet. Jadi gini aja, Tuh, kayak gitu. Nah ini kalau misalkan kalian mau isi ulang cara bukanya di gini-gini juga nggak akan pernah bisa kebuka. Nanti mm -hmm. ininya jebol. Caranya dibuka dulu tutupnya, terus keluarin. Nah, mm -hmm. kayak gini ini berapa mili? 5 mili. Kayaknya mah ada ini 5 mili. Ada ya. Kurang lebih lah. Ya. Wah, pokoknya cukup lah untuk kegiatan sehari-hari mah. Kalau udah di ini tinggal ini. Pasangin lagi. Tapi iya nya non bisa sehat mah. Itu aman juga. Aman ya? Aman, aman aman. Nah. Untuk bagian samping di sini ada detail maternal ya sama bahannya sih bukan kulit ya imitasi kayak gitulah lah terus bagian belakang nah ini bagian belakang nih ada bandulan kayak gini nih, fungsinya buat apa ya? ya penggantungan, begini ya mungkin ya, bisa kayak gitu juga hmm. jadi gimana uh, kalian lah ya? <laughs> mau jadi juga. selain dari dua yang buat uh, tali lem, tas lempangnya uh, di bagian tengahnya juga ada bandulan gini buat gantungan, gantungan juga sih sebenarnya. sudah ada ini fungsinya apa ya? Gitu. presi kayaknya bisa di jadi hmm. tas samping, Aha, di paha. bisa oh. jadi cantelin atau misalkan dia apa? di belt gitu ya? Oh, di rubber iya, iya. ya bisa? iya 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 benar-benar. Terus ada uh, tulisan maternal juga di sini, maternal, nyempil di sini ya, biar eye catching kayaknya. Oh. <laughs> Terus uh, detail apa? sliding juga sama, kan? tapi nggak tau sih butuh nggak tau ada nggak tau gue lupa ya Uh, si, nggak tahu ada kepala atau iya sih. Upah lagi. Harus lihat dulu. Nah, ah, usah lah. Nanti, nanti kalian cek aja nah, nah, untuk detailnya ada kayak yang artikel sebelumnya. Ada detail lambang maternal, bahan plastik. Untuk bagian dalam, tar dulu ya talinya nanti ya. Seperti biasa kosong. Hmm. Uh, detailnya ada pocket juga <ihak> untuk receh boleh lah masuk kalau untuk handphone kayaknya nggak bisa kalau untuk di sini ya kecuali untuk yang di bagian tengahnya bisa terus ada barcode juga eh, isu dextratron yeah, hmm. <kayuh."> ya tron tron bisa di scan ya untuk menjamin keasliannya terus ada wash interaction alias tutorial aja sih hmm. Dan <laughs> gitu. ini bahannya kanvas ya hmm. kanpas, ya kanvas tapi bukan kanvas ya. bukan, bukan, bukan. kayak, -kaya gitu polister, ya jadi hmm. nanti ya. kalau misalkan dipakai lama kelamaan jadi gimana ya kusam kusam jadi kusam tapi jadi. anti air lah enggak sih enggak tapi kayak anti air enggak, Engga. untuk hujan kecil mah aman mungkin ya aman lah Masyaallah, Aman. <laughs> masyaallah. <laughs> Amannya menjangan jangan hujanin lah. Aman. Nah, untuk talinya ya kayak gini ya. Diameternya sama ya, sama. sama kayak yang artikel sebelumnya. 2 cm kurang, kurang lebih 2 cm lah. Ini cantelan kayak gini udah. Oke, okay, next. Nah, ini untuk sini ya, untuk si GAFA ada kenaikan harganya. Oh iya, benar. Masukkan dulu 99. 99 sekarang 109 nah gitu jadi, kayaknya mah emang ya bahan naik mungkin ya, ya. jadi pernah naik harganya ya udah nanti juga kita review ya satu-satu gitu ya. ya. yang lainnya juga oke lanjutin ya yang ketiga nih sling bag yang ketiga ini seperti biasa, biasa plastiknya plastik kondangan seperti gitu ya plastik kondangan gitu ya nah untuk ini ya hmm, Tag-nya dulu untuk tag ini ya nama artikelnya itu Andar harganya di Rp 139.000 jadi Andar gitu ya kalau misalkan Bukan dibalikin adir. seperti biasa ada stikernya sama juga sama sih kayak gitu nah, ada bedanya cuman yang itu bedanya itu agak ngedup ya mm -hmm. si stikernya kalau itu kan agak glossy glossy lah kalau ini misalkan agak ngedup kalau ini ini nah untuk bagian detail-detailnya nah dari bawah dulu ya seperti biasa ini kayak si Force ya tadi ya sama sama pisan kayak gini tuh cuman dijahit ya sama lain juga warna putih terus kalau misalkan di atasnya ada variasi ini lah ya buat apa sih lu mungkin gantungan gantungan bisa kalau misalkan nyelip nyelipin pulpen oh. yang ada itunya tuh. bisa gitu ya jadi ini gimana kalian lah gimana kreatifnya kalian mau dijadi apa nah, untuk si ini bagian depannya juga sama ya ada sletingnya juga bagian depan jadi enggak polos nah ini lumayan loh dalam Komandel banget nih. Hmm. Ini bisa dipakai buat nyimpen casan juga bisa rokok, korek dan lain-lain bisa lah gitu. Jadi lebih safety. Soalnya ada ini ada settingnya untuk detail si kepala setting juga sama ya. Dan detail maternal juga. Hmm. Jadi bahan plastik ya. Plastik. Nah, untuk ke bagian belakang ini sama ya. Kayak tadi si gafau ini. Terprepet. Nah, juga. juga. Terus udah sih itu doang sih bagian belakangnya misalkan di bagian sampingnya sebagian hmm, sebagai sampingnya nggak ada yang aneh-aneh ya nah paling ya udahlah paling tali langsung ke dalam tali ya. tali ya paling nanti biasanya terakhir untuk tali nah paling ini nih, kita masuk ke bagian tengah tengah juga sama ya ada detailnya juga untuk kepala sletingnya nah, ini untuk di dalamnya ada ini juga ada apa titik? teh wash ya, ya terus sama hmm, barcode destructron Nah untuk ini sama juga ada pocketnya. Ini untuk sling bag yang range harganya di bawah 150 hampir semua ya. Hampir, Cuma semua, ada. sama. Hmm. Kayak gini lah konsepnya. Gak ya, jauh beda. Anjos, ya. nah. aja sih. beda. Cuman ini bedanya ada ini. Oh ya tambahan. Ada tambahan ada gantungan lagi di dalam. Kalau di ini kan gak ada ya hmm. tadi. Kalau misalkan di ini ada di andar Jadi ya, fungsinya hmm. biasanya apa sih? Biasanya ini mungkin kayak dompet kalau ada ya kalau ada apa ya. teh yang buat ininya lah bisa di oh iya jadi kan kalau ada yang nggak ya, aman gitu ya diambil susah ada gitu copet uh, copet susah untuk dalamnya kayak gitu aja sih ya nggak ada yang menarik sih sama aja untuk bagian dalamnya nah, untuk bagian ini talinya tali-tali nah, ini mungkin ya bagian gini-gini plastik biasa sih iya. plastik biasa sih tapi tetap kuat sih ya Iyalah. soalnya kalau misalkan ya segini mah paling berat berapa kilo sih? Yeah. kilo ya, kurang lebih Kurang lebih gitu ya hmm. kurang, Kalau misalkan kalian bawaan gitu Nah untuk si tali ini lumayan ya Lumayan agak lebar ya Ya daripada yang tadi hmm, ya. Mungkin ini ya, adalah 5 sentian mungkin ya Lebarnya nah, Untuk si andar Udah paling ya Oh paling ini bahannya, Bahannya apa ya, ya, ya. Udah gitu. kan juga bukan gitu Polis kayaknya atau polyester ya udah dicek aja di deskripsi Cuma di deskripsi ya? ya. pasti nah itu oke okay. tuh ini udah ya ketiga ketigaannya kita udah review nah sekarang kita coba nilai ya. dari tiga tiganya oke okay, Aris kita mulai dari apa sih nanti lupa lagi Purse, Purse, oke, okay. berapa untuk Purse? Purse delapan, hmm. pak, pak tujuh, karena enggak ada di upgrade ya, hmm? dari dulu tetap aja gini, enggak oh, ada, nggak ada perubahan, under under uh, 8 juga lah 8 ya soalnya okay. bahannya beda sama yang sebelumnya hmm. Hmm. tapi oh. Si nah. belum rilis baru sekarang rilis sih hmm. rilis. enggak maksudnya bahan buat tas oh buat persling bag kan nah, oh, bagan. iya, iya, iya. beda kan hmm. ya iya ya, ya adalah mungkinnya beda dari sama borsa juga beda ya iya, iya lebih bagus borsa, iya, ah. borsa. Ya. oke, okay. kalau misalkan dari saya sih sama aja ya bersama harganya. Jadi kalau misalkan di antara ketiga ini harus milih yang mana? Saya ini beli antar ya. Karena saya kebutuhannya banyak, <laughs> saya buat ke pasar atau gimana hmm. gitu. Jadi bisa nyenar rokok, hmm. casan eh HP, hmm. cukup nih. Udah bisa menampung kebutuhan hmm. sehari-harilah. Hmm. Jadi, Jadi sesuai harga juga ya. Ya. Hmm. Kebutuhan saya kan ya lumayan lah ya. Hmm. Jadi cocok buat sehari-hari lah, hmm. saya pakainya yang kuda andar kuda andar ya hmm. kalau saya sih mungkin tetap di gava ya nggak tahu kenapa ya, suka aja gitu simpel gava, simpel gitu ya meskipun nanti lama kelamaan ya bakal kusam sih ya hmm. cuman yang tetap sih suka gava sih di ya, antara tiga ini nah, jadi sekarang berpikir ke kalian ya suka oh, yang, yang, yang mana, mana? Nah, jadi sesuai ini sama kebutuhan silahkan hmm. silakan cek, cek aja di link des di deskripsi hmm. linknya udah komplit hmm. tinggal kalian pilih aja Oh yang mana hmm. uh, semuanya ada barang-barang materna. Yang jelas semuanya ori ya. Nah itu. Dan bisa di scan hmm. barcode nya. Hmm. jadi Jangan ada yang komplain apa apa apapun. Saya bikin video ini kan buat mempertegas bahwa hmm. barang yang kita jual itu semuanya original hmm. kayak gitu. Oke mungkin segitu dulu ya. Oke okay, guys terima kasih <laughs> yang udah nonton dari awal sampai akhir. Hmm. Terima kasih banyak yang udah subscribe, komen dan kasih request hmm. sampai ketemu di video selanjutnya hmm. assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh